Zapraszamy na historyczną opowieść Muzeum Kaszubskiego w Kartuzach. Ja się nazywam Barbara Konkol. A ja Tadeusz Wankę. Chcielibyśmy Państwu opowiedzieć o niechlubnej, kontrowersyjnej postaci, która miała wpływ na losy wielu osób i od niej niejednokrotnie zależało ich życie. Mowa o Janie Kaszubowskim, pracowniku Gestapo, Urzędu Bezpieczeństwa Publicznego, współpracownika Śmiersza i agenta wywiadu komunistycznego w Niemczech. Tak jest. Zacznijmy opowieść o tym, kim był i gdzie się urodził Kaszubowski. Jan Kaszubowski urodził się 5 października 1902 roku w miejscowości Bolesławowo w powiecie kościerskim w rodzinie Adama Kaszubowskiego i Cecylii. Pamiętasz emocje, jakie towarzyszą przy narodzinach dziecka? Oczywiście, radość, szczęście, w głowie pełno myśli, kim będzie, czy wpłynie na losy świata. No właśnie, myślę, że taka radość była w rodzinie Adama Kaszubowskiego, który pracował w majątku ziemianina Modrowa w Bolesławowie jako ogrodnik i leśnik. To miał co robić. Zważywszy, że był to bardzo duży, rozległy teren z ładniejszymi w okolicach założeniami parkowymi. Trzeba jednak podkreślić, że w czasie wojny w majątku znajdowało się 20 jeńców brytyjskich, którzy pomagali mu w utrzymaniu zieleni. Przez cały okres okupacji ojciec Jana Kaszubowskiego pracował w majątku Modrowa. Po wojnie wyjechał do Gdyni. Modrowie byli Niemcami, ale tymi, którzy w czasie II wojny światowej zachowywali się przyzwoicie. Niewiele wiadomo o dzieciństwie Jana w tym miejscu, warto jednak przytoczyć losy Modrowów, zważywszy, że są one tragiczne. Rodzina Modrow bezpośrednio przed wkroczeniem Rosjan popełniła zbiorowe samobójstwo. Pokojówka Modrowów mówiła, że to Marion Modrow inspirowała męża, by popełnić samobójstwo. Marion zażyła truciznę, syn Rudiger został zastrzelony prawdopodobnie przez ojca. Sam Modrow strzelił sobie w usta. Przeżył tę tragedię Maria Luisa, która wyjechała z Pomorza po wojnie, zamieszkała w Kanadzie. Tak, przeżyła tylko jedna osoba, natomiast historia bardzo tragiczna. Wiemy też, że Armia Czerwona nie traktowała w bestialski sposób też kobiety, nie tylko Niemki, ale też Kaszubki. Wróćmy jednak do Jana Kaszubowskiego. On w latach 1909-1916 uczęszczał do niemieckiej szkoły powszechnej w Negucie, koło Bolesławowa. Nie wiadomo dlaczego matka przeniosła się z dziećmi, a więc też z Janem, do wolnego miasta Gdańsk. Ojciec natomiast pozostał w majątku Modrowowa, był tam pewnie potrzebny jako ogrodnik. Wyobrażasz sobie, ty w Kartuzach, a mąż 80 km dalej. A pamiętaj, że przed wojną wolne miasto Gdańsk to prawie jak osobne państewko. Straż graniczna, granica. Nie wyobrażam sobie taka odległość, natomiast pamiętajmy, że jest to zupełnie inne czasy, międzywojenna rzeczywistość z trudną sytuacją gospodarczą Polski w tle. No i być może też to skłoniło rodzinę do pobytu w wolnym mieście Gdańsku, gdzie przecież mieszkało wielu Niemców, a kaszubowscy mówili w domu po niemiecku i czuli się Niemcami. Jan od 1919 roku uczył się w szkole średniej handlowej w Gdańsku. To prawda, ale świetnie też znali język polski. Tak, w przypadku Jana będzie to miało tragiczne konsekwencje dla wielu Polaków, Kaszubów, bo przecież jako pracownik Gestapo przesłuchiwał Polaków. Jest relacja, że nie tylko przesłuchiwał, ale i torturował. Natomiast wróćmy do okresu międzywojennego. W 1923 roku Jan bierze ślub w Gdańsku. Jego wybranką została Gertruda Kreft z Oliwy, posiadająca obywatelstwo gdańskie. Mieli 4 dzieci, Waldemara, Marię i jeszcze 2 synów. Jeden z nich zmarł w 1927 roku, tym samym, w którym się urodził. Najmłodszego Jana, urodzonego w 1941 roku, który zmarł tragicznie w 1945. Tak, znamy tę historię. Żona Jana, tak jak wiele innych kobiet niemieckich, uległa psychozie strachu na wieść o bestialstwach dokonywanych przez Armię Czerwoną.
Tak, ale tłumaczyła się zupełnie inaczej. Mówiła, że dotarła do niej plotka o śmierci Jana, którego niby rozstrzelali Rosjanie. Dlatego oblała siebie i dziecko benzyną i podpaliła. Ją udało się odratować. Dziecko niestety zmarło. Jan tłumaczył potem, że jego żona załamała się psychicznie. Smutna, tragiczna historia. Na cmentarzu w Gdyni jest grób ich syna. Na nim data śmierci 23 maja 1945 rok. Wróćmy do ich wspólnego pobytu w Wolnym Mieście Gdańsku. Z powojennych zeznań Kaszubowskiego wynika, że do wybuchu II wojny światowej przebywał na terenie Wolnego Miasta Gdańsk w Sopocie, następnie w Gdańsku. I tu znowu kolejna zagadka. Jego żona uciekła z Wolnego Miasta do Gdyni. Dlaczego? Nikt nie wie, nikt nie potrafi na to odpowiedzieć. Czy w tym domu źle się działo? Dlaczego uciekła? Jan twierdził, że za ucieczkę groziło jej aresztowanie. Pamiętajmy, że Gdynia była w Polsce. Teren Wolnego Miasta Gdańsk kończył się w Kolibkach. Jan zgłosił się do pułkownika Harguta, aby uzyskać przepustkę w celu przewiezienia żony i dzieci z Gdyni do Gdańska. Niemalże cały okres okupacji mieszkał z rodziną w Gdyni, raczej już Gotenhafen, przy ulicy Olsztyńskiej 26. Tak, nie wiadomo także, czy w czasie wojny Kaszubowski odwiedzał swojego ojca w Bolesławowie. Można założyć, że tak, bo przecież z Gdyni do powiatu kościerskiego nie jest tak daleko, a był przecież ukochanym synem. Ciekawi mnie, jak ojciec spostrzegał działania Jana Kaszubowskiego, który wydał wiele osób na śmierć lub gehennę w obozie koncentracyjnym w Stutthof. Ojciec cieszył się dobrą opinią wśród Kaszubów. Czego nie można powiedzieć o Janie? Czy wiedział o jego działalności? Wybiegasz w przyszłość, a przypominam Ci, że nie wspomnieliśmy o jego pracy w Gdańsku w międzywojniu. Od 1923 roku pracował w szwedzkiej firmie Optimus z centralą w Gdańsku Oliwie. W 1931 podjął pracę w gdyńskim przedsiębiorstwie Triumf, nazwa znaną nam kobietą, którą w 1933 zamienił na firmę Electrolux. Od 1937 był akwizytorem w prywatnym przedsiębiorstwie motoryzacyjnym Kennenberg Automobil. Prawdopodobnie w tym czasie nawiązał kontakty z policją w Gdańsku i uczestniczył w antypolskich akcjach wywiadowczych na terenie polskiego Pomorza. No i też co ciekawe, to studiował psychologię na Politechnice Gdańskiej. Poliglota, znał języki niemiecki, kaszubski, polski, angielski, francuski i szwedzki. No tak, języki bardzo dobra sprawa w pracy wywiadowczej. No i praca komiwojażera pomogła nie tylko w topografii terenu, ale i w poznaniu wielu ludzi kontaktów. Tak, przyjedzie ci komiwojażer do domu, jest miły, życzliwy, zdobywa zaufanie i jesteś w stanie mu opowiedzieć sporo rzeczy. Może niekoniecznie o sobie, ale o sąsiadach, czemu nie? A wiesz, że w firmie Konnenberga sprzedawcami byli w większości oficerowie armii niemieckiej. Firma ta była wykorzystywana do maskowania i legalizowania pracy oficerów i współpracowników wywiadu niemieckiego. Podczas wyjazdów na teren Polski pracownicy tej firmy nie tylko prowadzili obserwacje, ale mieli możliwość pozyskiwania różnych osób do współpracy z wywiadem niemieckim. Chcesz powiedzieć, że Jan był szpiegiem Abwehry? Tak, był współpracownikiem Abwehry i tylko dlatego został zatrudniony u Konnenberga. Znał więc doskonale nastroje panujące na Pomorzu i wiedział, że wybuch wojny wisi na włosku. Na pewno, przecież jako szpieg zbierał informacje o działalności patriotycznej Polaków, Kaszubów. Potem ci ludzie trafiali na listy proskrypcyjne. No właśnie, znał świetnie teren, znał ludzi, wiedział, kto jest wybitnym Polakiem, patriotą. No dobrze, ale wróćmy, nie wiemy, co Kaszubowski robił w ostatnich dniach przed wybuchem II wojny światowej. Pamiętasz, jak załatwił dla żony przebywającej w Gdyni przepustkę upoważniającą ją do powrotu do Gdańska u pułkownika Harguta? Tak, już rozumiem. Chcesz powiedzieć, że tam nawiązał kontakty i znalazł u Harguta pracę jako szofer komendanta Schutzpolizei w Gdyni.
Mogło być też tak, że został powołany, tak jak wielu gdańszczan, do policji z chwilą wybuchu II wojny światowej. Mężczyźni posiadający obywatelstwo gdańskie mieli obowiązek odbycia służby na wezwanie władz policyjnych. Kaszubowski został pracownikiem policji niemieckiej w Gdyni w okresie, kiedy w tym mieście funkcjonariusze niemieckiej policji byli bardzo aktywni i od nich przede wszystkim zależał los wielu mieszkańców miasta i ich rodzin. Do Gdyni za oddziałami Wehrmachtu szły przecież Policja Bezpieczeństwa i Służby Bezpieczeństwa. W Gdyni przecież internowano podczas przejmowania miasta wielu mężczyzn. Wzięto wielu zakładników. Tak, to prawda, smutne. Rozstrzelano ich w Lasach Piaśnickich, między innymi, największym na Pomorzu miejscu kaźni zbrodni hitlerowskich. Stracono tam około 12 000 osób, w tym kwiat inteligencji kaszubskiej. Kaszubowski wypierał się udziału w egzekucjach dokonywanych w tym miejscu. Jednak po wojnie wielu Kaszubów zeznawało, że tam był. Tak, dokładnie. Kaszubowski był kierowcą pierwszego prezydenta policji niemieckiej w Gdyni, Dima. Trzeba powiedzieć, że odgrywał niezwykle ważną rolę w mieście. Uczestniczył w organizowaniu i przeprowadzaniu wysiedleń ludności polskiej z Gdyni już jesienią 1939 roku. Sam Kaszubowski podczas swojego procesu w 1954 roku mówił, że pomagał Polakom, ostrzegał przed obławami, dawał przepustki na wyjazd do generalnego gubernatorstwa. Rzeczywiście, były pojedyncze przypadki pomocy przez Kaszubowskiego internowanym gdynianom. Być może był na tyle inteligentny, że wiedział, że potem takie te przypadki będzie mógł wykorzystać w swojej obronie, ale wiele osób przez niego płakało. Jest rok 1940. Jan zostaje służbowo przeniesiony z prezydium policji w Gdyni do sztabu osadniczego. Urzędy te wysiedlały i przesiedlały ludność polską, kaszubską, osadzały z Bezarabii, Estonii i Łotwy. Wszystko w ramach umocnienia niemieckiej narodowości. A wiesz, że urzędy te podlegały pod policję i pracownicy tych urzędów chodzili w mundurach Schutzpolizei i mundurach SS? Czyli Kaszubowski chodził w mundurze SS? Zaprzeczał, mówił, że nie, tak jak i to, że nie uczestniczył w akcji wysiedleńczej, a wiemy, że kłamał. Dowodem na to są zeznania Honoraty Bychowskiej z Domu Nowickiej, która złożyła je w trakcie śledztwa prowadzonego przez Instytut Pamięci Narodowej. Musiała ona w okresie okupacji opuścić Banino i zamieszkała u rodziców w Kczewie. Tam zetknęła się z Kaszubowskim, który brał udział w przygotowaniu wysiedleń. Tak jak wiemy, wiele rodzin z Kczewa zostało wysiedlonych i trafiły do obozów pod ulicach. Tych kłamstw będzie znacznie więcej Kaszubowskiego. Będziemy jeszcze o tym mówić. Teraz powiedzmy, że centrala przesiedleńcza zostanie przeniesiona z Gdyni do Żytomierza. Kolejnym miejscem pracy Kaszubowskiego w czasie wojny była niemiecka tajna policja państwowa, Gestapo. Jej zasięg sięgał także powiatu kartuskiego i wejherowskiego. No właśnie, strasznie duży teren obejmowała. W latach 1942-44 Kaszubowski zajmował się zwalczaniem polskiej działalności konspiracyjnej Gryfa Pomorskiego i innych organizacji podziemnych. Miał udział w rozbijaniu struktur Szarych Szeregów i Armii Krajowej w Gdyni. A wiesz, że komendant Chówca Gdyńskiego Szarych Szeregów ukrywał się w czasie wojny na Kaszubach? Tak, wiem. Chodzi ci o Lucjana Cylkowskiego, przyjaciela Henryka Kotowskiego, znanego lekarza tutaj w Kartuzach, no i malarza. Cylkowskiemu udało się wydostać z obozu Stutthof, ale warunek był jeden – współpraca z Gestapo, z Kaszubowskim. To prawda, ale jak tylko wydostał się z obozu, to zerwał współpracę, której w ogóle tak naprawdę nigdy nie rozpoczął. Wiedział od Gestapo, że poszukują członków Gryfa. Uprzedził ich wszystkich, dzięki niemu wielu osób uniknęło aresztowania. Sam ukrył się u Kotowskiego, przyjaciela w Kartuzach, któremu wszystko powiedział. Potem ukrywał się w młynie w Bolszewie. Chciał przez
Szwecję uciec do Anglii. Niestety w archiwum Dampka znaleziono list członków Gryfa i informacje o Cyrkowskim. Wypadki potoczyły się szybko. Zorganizowano obławę w młynie w Bolszewie. Cyrkowski został aresztowany i powieszony w obozie Stutthof. Bardzo smutna historia, to prawda. Nigdy nie poszedł na współpracę z Gestapo, natomiast uprzedził wszystkich tych, którzy znajdowali się na liście członków tajnej organizacji wojskowej Gryf. Niestety nie udało się jego uratować, bo rzeczywiście został aresztowany i powieszony. Jednak najbardziej spektakularna akcja Kaszubowskiego to rozpracowanie tajnej organizacji wojskowej Gryf Pomorski i zabicie przywódcy tej organizacji Józefa Dampka w Sikorzenie. W powojennych przekazach relacjonuje się, że za akcję tę otrzymał pochwałę od samego Himmlera. Sam zresztą tak opowiadał. Jak do tego doszło? W jaki sposób udało mu się dotrzeć do tak ważnej postaci, jaką był Dambek? Wiemy przecież, że ukrywał się w różnych miejscach. Między innymi u Kowala, w Omernika, w Krukowej Hucie. Cała rodzina Kowala należała do Gryfa. Tak, jednak ostatnim miejscem ukrywania się Dampka była wieś Sikorzyno. Mieszkał tam u członka Gryfa Franciszka Miąskowskiego, czasami u Piaseckich. Członkowie rodziny nie wiedzieli, że jest przywódcą największej organizacji konspiracyjnej na Pomorzu. Czyli Kaszubowski zastał Dampka w domu Piaseckich. Jak tam trafił? Przez kobietę, łączniczkę Agnieszkę Reflińską. Józef Piasecki był szwagrem Reflińskiej. Kiedy pojawiła się u szwagra, poznała Dampka, pseudonim Lech. Po namowach Lecha została jego osobistą kurierką. Otrzymała zadanie udania się do komendanta Gryfa w Tczewie, Frankowskiego. Miała mu przekazać bibułki z zaszyfrowaną wiadomością. Jej znakiem rozpoznawczym była połowa znaczka lub raczej ząbkowanej karteczki. Drugą połowę miał Frankowski. Czy rzeczywiście Dambek powierzył jej takie zadanie? Znamy tylko relację Reflińskiej. W każdym bądź razie, gdy udała się do Frankowskiego, zastała w mieszkaniu jego żonę, która poinformowała, że mąż wyszedł na chwilę i ma poczekać. Dalej wydarzenia potoczyły się już szybko. Do pokoju weszło 2 policjantów niemieckich i zatrzymali Reflińską. Sprawę Reflińskiej przejęło gdańskie Gestapo. I tam pewnie przesłuchiwał ją Kaszubowski. Dokładnie. Była przesłuchiwana, straszona, bita, w końcu załamała się i poszła na współpracę. I jak mówiła, kiedy przestaną mnie bić, w obawie przed dalszym znęcaniem się nade mną, przyznałam się, o ile dobrze pamiętam Janowi Kaszubowskiemu, że jestem kurierką. I co było dalej? Dambek czekał na Frankowskiego w Sikorzynie. Zamiast niego pojawił się Kaszubowski. Reflińska Kaszubowskiego przedstawiła jako zastępcę Frankowskiego o nazwisku Brzuska. Dambek niczego się nie domyślił? Nie, przywitał się w domu Piaseckiego z Kaszubowskim, myśląc, że to Brzuska, i zaprosił do rozmowy. Udział w niej brał także Piasecki. W pewnym momencie zauważono zbliżających się Niemców do zabudowań Piaseckiego. Była to obława policyjna. Dambek i Kaszubowski rzucili się do ucieczki. W trakcie tej ucieczki Kaszubowski strzelił do Dambka. Było to w okolicy jeziora, 4 marca 1944 roku we wsi Sikorzyno. Przejęto też archiwum szczebla kierowniczego organizacji. Aresztowano Miąskowskiego, Patokę, Biernata, a także parę dni później wielu innych członków Gryfa. Zostali osadzeni w obozie koncentracyjnym w Stutthofie. Jak można przypuszczać, Kaszubowski nie przyznał się do popełnionej zbrodni. Dokładnie, nawet po wojnie kłamliwie przedstawiał okoliczności śmierci Dampka, mówiąc, że przy aresztowaniu doszło do strzelaniny, podczas której został on zabity. W 1944 roku rozpracowano praktycznie struktury Gryfa. Kaszubowski mógł szczycić się sukcesem. Jest to jednak już czas, gdy Niemcy ponoszą porażki. Mówi się często o sukcesach Armii Czerwonej. Sytuacja wśród funkcjonariuszy niemieckiej Policji Bezpieczeństwa zmienia się w miarę zbliżenia frontu wschodniego. Wówczas Kaszubowski rzekomo na początku 1945 roku zrywa kontakt z Gestapo.
Sytuacja jest bardziej skomplikowana. Gestapo często przerzucało swoich agentów na prawy brzeg Wisły, by weszli w struktury nowej administracji tworzonej przez polskich komunistów. Jak było z Kaszubowskim, nie wiemy dokładnie. Sam twierdził, że porzucił służbę 12 stycznia 1945 roku. Podobno wszczęto przeciwko niemu dochodzenie z tego powodu, iż ułatwił kilku Polakom ucieczkę ze Stutthofu, prawdopodobnie, aby zmniejszyć odpowiedzialność za swoje zbrodnie. Tak przynajmniej mówił. Nie do końca jest to prawda. W dokumentach Gestapo pełnił jeszcze służbę 29 stycznia 1945 roku. W tym czasie jeszcze funkcjonował normalnie w gdańskim Gestapo. Nie odnotowano tam, że porzucił służbę, a przecież postawiony byłby pod sąd. Poza tym przed nadejściem wojsk sowieckich Kaszubowski objeżdżał trasę ewakuacji obozu Stutthof, tak zwaną Marszu Śmierci, i w punktach etapowych wyciągnął z kolumny marszowych kilku więźniów. Myślę, że miał pozostać na Pomorzu po zajęciu go przez Rosjan i wykonywać zadanie specjalne, lub było to dostarczenie mu po prostu alibi. Może, niemniej w lutym tego roku ukrył się wraz z rodziną we wsi Dzierżążno koło Kartus, gdzie niby doczekał wkroczenia Armii Czerwonej. Jest to kolejny mit. W pierwszych dniach marca 1945 roku był jeszcze w Gdańsku, a następnie w Gdyni. Za oddziałami Armii Czerwonej posuwały się służby wywiadu wojskowego GRU, sowieckiego kontrwywiadu wojskowego Smiersz oraz oddziały 63. Dywizji Strzeleckiej Wojsk Wewnętrznych NKWD. Podjęły one działalność po zajęciu Pomorza. W Gdyni w okolicach 26-28 marca został aresztowany przez NKWD pod zarzutem współudziału w zbrodniach hitlerowskich, ale wkrótce został zwolniony. Poszedł z nimi na współpracę, ujawniając wielu agentów Gestapo, m.in. Benedykta Butlera. Zeznania Kaszubowskiego były niezwykle cenne dla sowieckiego kontrwywiadu wojskowego. Kaszubowski ujawnił Rosjanom nie tylko agentów Gestapo, podał też nazwiska i znane sobie adresy niektórych członków tajnej organizacji wojskowej Gryf. Rosjanie wykorzystali jego ogromną wiedzę o tych organizacjach. Dokładnie, był im ktoś taki potrzebny, jednak 17 kwietnia został ponownie aresztowany pod zarzutem działalności w organizacji niemieckiej. W lipcu 1945 roku został przewieziony do Wojewódzkiego Urzędu Bezpieczeństwa Publicznego w Koszalinie, gdzie kontynuowano wobec niego i innych śledztwo. Podczas zeznań składanych przed funkcjonariuszami UB dodawał do zrozumienia, że jego praca na rzecz sowieckiego wywiadu NKWD miała datować się jeszcze z okresu przed wojną, lecz na potwierdzenie tego nie przedstawił żadnych dokładnych faktów. Twierdził, że należał do ruchu oporu Jaszczurki. Jego zadaniem niby było wstąpienie go do Gestapo i przez sabotaż szkodzić wrogowi. Według charakterystyki Ministerstwa Bezpieczeństwa Publicznego był sprytnym, inteligentnym kombinatorem, niezainteresowanym sprawami ideowymi, lubiącymi swój zawód oraz pieniądze. Tak, koniunkturalista, konformista. Można się w tym wszystkim pogubić. Na pewno był inteligentny, zważywszy na to, jak można manipulować faktami, przedstawiać je w zupełnie innym świetle i spowodować, że niektórzy w to uwierzą. Dokładnie, w sierpniu 1945 roku osadzono go w więzieniu w Ministerstwie Bezpieczeństwa Publicznego w Warszawie. W ministerstwie podjęto decyzję o wykorzystaniu Kaszubowskiego w pracy operacyjnej UB jako tajnego współpracownika. Na przełomie lat 1945-1946 ściśle współpracował z NKWD i z UB w akcjach prowokacyjnych wymierzonych w byłych członków Gryfa Pomorskiego i AK. Przyczyniając się do wielu aresztowań, miał też rozpracować nielegalną organizację wilkołaków Werwolf. Kaszubowski 13 października 1945 roku został zwolniony z więzienia śledczego Ministerstwa Bezpieczeństwa Publicznego, które opuścił już jako współpracownik tego ministerstwa. Po krótkim pobycie na Wybrzeżu przeniósł się wraz z rodziną do Wrocławia.
Tu został agentem Wojewódzkiego Urzędu Bezpieczeństwa Publicznego. Przyczynił się do rozpracowania i likwidacji szeregu nielegalnych organizacji proniemieckich działających na terenie Gdańska i Wrocławia. W 1948 roku w Ministerstwie Bezpieczeństwa Publicznego wysłano go jako Hansa Kanzlera, jako agenta komunistycznego do Niemiec. Historia prawie jak z Hansa Klossa. W październiku 1948 utworzono NRF i zaczęto tworzyć struktury tego państwa, w tym wywiad i kontrwywiad. Kaszubowski miał więc większe możliwości prowadzenia pracy wywiadowczej na terenie całych Niemiec. Interesował się zaangażowaniem w pracę wywiadowczą byłych funkcjonariuszy Gestapo. Niewiele jednak wiadomo o jego pracy w Niemczech. Ministerstwo miało zastrzeżenia co do tego, czy Kaszubowski lojalnie współpracuje z polskim wywiadem. Trudno dzisiaj zweryfikować jego działalność na terenie RFN w latach 48-52. Będzie to możliwe dopiero w przyszłości, kiedy dostępne będą dla historyków archiwa wywiadu rosyjskiego i niemieckiego, ale pewnie nie prędko. Nie ufano mu. W 1952 roku został aresztowany w Berlinie przez pracowników Departamentu VII Ministerstwa Bezpieczeństwa Państwowego. Departament ten przekazał sprawę Kaszubowskiego jako podejrzanego o popełnienie przestępstwa objętego dekretem z 31 sierpnia 1944 roku, dotyczącego wymiaru kary dla zbrodniarzy faszystowsko-hitlerowskich. Kaszubowskiego więziono w kilku zakładach karnych. Z Warszawy przewieziono go do Sztumu, stamtąd do Gdańska. Tak, po trwającym ponad 2,5 roku śledztwie Kaszubowski został postawiony przed sądem. Jego proces rozpoczął się w Gdańsku 4 października 1954 i trwał do 2 listopada tego roku. Kaszubowski nie przyznał się do winy. W czasie śledztwa m.in. zeznał, że pomagał Polakom, uprzedzał o deportacji, wyciągał z obozów, z Marszu Śmierci. W Gestapo twierdził, że był tylko tłumaczem, nie przesłuchiwał, nie torturował, nie bił, nie był pracownikiem Gestapo. W czasie procesu wiele osób obciążało Kaszubowskiego, szczególnie członkowie Gryfa zeznawali, że bił, torturował, mordował. Brał udział przecież w egzekucji zakładników w Szymbarku. W sierpniu 1954 roku Sąd Wojewódzki w Warszawie przekazał jego sprawę do Gdańska. 2 listopada tego roku został skazany na karę dożywocia. Być może przed wyrokiem śmierci uchroniły go jego powojenne zasługi dla NKWD i UB. W kwietniu 1956 został przeniesiony z więzienia w Sztumie do Wronek, gdzie był więziennym bibliotekarzem. 19 marca 1957 Rada Państwowa złagodziła jego wyrok do 12 lat więzienia, a już 24 grudnia 1958 roku Sąd Wojewódzki w Gdańsku zwolnił go warunkowo z dalszego odbywania kary z następującymi uzasadnieniami. Skazany odbył już ponad połowę orzeczonej kary, ciesząc się dobrą opinią. Sąd nabrał przekonania, że będzie on stosował się do zasad współżycia społecznego i więcej przestępstw się nie dopuści. Jego natura jednak nic się nie zmieniła. Po wyjściu na wolność prawdopodobnie nadal współpracował ze Służbą Bezpieczeństwa. W 1959 roku Kaszubowski wyjechał do Niemiec. Czy jako agent? Na to nie ma dowodów. Ale pewnie wciąż służby polskie bacznie mu się przyglądały. Zmarł prawdopodobnie w 1971 roku. Kaszubowski miał dużo szczęścia, że udało mu się bezpośrednio po wojnie uniknąć odpowiedzialności za działanie w okresie okupacji w niemieckich instytucjach, wysiedleń i Gestapo. Nie byłoby to możliwe bez jego współpracy ze służbami specjalnymi, najpierw sowieckimi, potem polskimi. Gdyby nie to, wykonano by na nim wyrok śmierci, jak na wielu innych współpracownikach Gestapo.